Veltu smá Manchester í líf mitt. Æslandi. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Herra, Eiður Smári, kannski áðan við förum í leikinn þar sem fólk svona borið að vita hvernig staðan á félagsmálum hjá. Já, ég nú búinn að segja það við okkur í raunni bannað að tala félagsmál þegar við erum í landsliðinu. Það eitthvað sem við ekki rætt í þessari ferð allavega. Herra, aðeins að leiknum út í Sviss kannski til að byrja með náttúrulega frábært að klára hann leik á þennan hátt. Gerir kannski leikinn á móti Albaníu ennþá mikilvægari? Jú, ég held að við höfum gert okkur grein fyrir því að við náðum þarna í mjög mikilvægt stig og því hvernig við náðum í það náttúrulega frábært afrek að vera 4-1 undir útivelli og koma til baka á 35 mínútum er náttúrulega frábært með smá heppni og bara fínni spilamennsku og sjálfstrausti þá sýndum við hvers við erum megnuð þegar við gefum okkur að því það. Þú kemur inn á í hálfleik, áttir þú vona á að koma inn á svo snemma í leiknum? Já, í rauninni var búið að segja við mig þegar tímyndu voru eftir að fyrir hálfleik að ég myndi koma inn á í hálfleik þannig að átti vona í það. Og hvað var Lars að leita eftir að fá þig inn á miðjuna? Meira búið sessjón? Já, ég held það bara að reyna að vera svona annar frammeri eða þriði miðjumaður og reyna að halda boltanum bara eins betur og hérna, sem tókst bara ágætlega. Þetta er svona kannski annar bragur á okkur í seinni hálfleik. Þetta höfum verið aðeins rólir á boltanum og að spila honum aðeins betur og komið svona smá ró í liðið. Bæði það ró en samt svona öflugir fram á við. Þannig að það var bara mjög fínt. Leikurinn á móti Albaníu, kannski náttúrulega alltaf verið sér lið en Sviss kannski ekki eftir teknískt og þannig hvernig líst þér á þann leik? Já, ég bara býst við mjög erfiðum leik. Ég held að Albaníu hafi líka sýnt það þessum riðli að þeir eru með sterkt lið og geta tekið stig á hverjum sem er. Og ég held að það sé bara saman bótt hinnum að við þurfum að vera algjörlega tilbúin í þetta. Við þurfum að vera þolinmóður og þóra að spila boltanum, þóra að halda honum innan liðsins. Ég held að, og sérstaklega kannski varnarlega séð, svona sem heild þurfum við að náttúrulega hætta að leika svona mörgum. Fengur gaggrín á okkur fyrir einmitt varnarleikinn í leiknum móti Sviss? Ertu sammála fyrir gaggrín? Jú, meina gaggrín það var alltaf að taka henni og hún er auðvitað sanngjörn þegar hún færði á því 4 mörg en ég er kannski ósanngjörn þegar við erum að taka einstaklinga fyrir. Þetta er liðsíþrótt og við þurfum bara að taka þeirri gaggrínni sem lið og allir saman, ekki velja út einstaklinga sem er að taka á sig ábyrgðinni. Hvernig áttu vona á að leikurinn á móti Albaníu spilist? Áttu vona á að þeir byrja að pressa okkur? Ég eiginlega bara veit það ekki. Við höfum eftir að fara betur yfir albanska liðið. Ég náttúrulega var ekki í fyrirleiknum og renn svolítið blind í sjóðum hvað það var. En við munum fara yfir það betur í kvöld og á morgun hvernig við, eða þjálfarinn búast við að þeir munum koma hingað. En það gefur auga leið að leikurinn er náttúrulega jafn mikilvægur fyrir þeir bæðir. Er þetta ekki alveg dúordæ leikur fyrir okkur upp á framöndu? Er það ekki búið að vera síðustu leiki og verður það áfram þangað til að riðillinn er búinn. Ég held að í rauninni alveg sama hvað gerist á þriðjudaginn þá held ég að við munum koma hérna og spila móti Kýpur og það verður sami upp á teiningum að eftir Albaníu leikinn sem er mikilvægastur væntanlega í sögu íslenskra knattspyrnu þá mun leikurinn á móti Kýpur verða það líka og leikurinn út í Noregi vonandi líka. Þannig að þetta eru spennandi tímar og við þurfum bara að vera tilbúin að taka á því. Gangi vel. Yes, sir.